Pamirsa, Kementerian Kesehatan RI nglintangin Direktorat Jenderal Pencegahan dan Pengendalian Penyakit medalang surat edaran indik vaksinasi dosis kaping pat utawi vaksinasi booster dosis kaping kalih. Pemkot Denpasar taler sampun ngejantenang siaga ring sajeroning nglaksanayang vaksinasi booster kaping kalih puniki. Juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Kota Denpasar, I Dewa Gede Rai maosang, panglimbakan vaksinasi dosis kaping kalih kalaksanayang antuk interval 6 bulan daweg vaksinasi dosis booster kapertama kaicenin. Anut saking pawarah pusat, paiketan dane sampun nglaksanayang pamargi inucap, kadulurin antuk ngulengang majeng tenaga kesehatan. Dewa Rai ngwewehin booster kaping kalih puniki katujuang majeng 19.000-an nakes. Ring pamarginnyane taler kamargiang ring fasilitas kesehatan soang-soang, inggihan ring rumah sakit wiadin ring puskesmas genahipun polih amongan. Ngeninin soroh vaksin sane pacang kalimbakang inggih punika Moderna antuk tengan dosis. Yadiastun antuk resmi booster kaping kalih sampun kakawitin daweg tanggal 29 Juli, nanging dane maosang durung wenten nakes sane molihang booster inucap. Nanging pet prade wenten nakes sane kayun polih vaksin sayaga kaayahin. Asapunika taler kauningin kumulatif vaksin ring Denpasar, indik dosis kapertama sampun kamargiang majeng langkungan 900 diri. Raris dosis kaping kalih langkungan 800 diri, miwah dosis kaping tiga kantos langkungan 500-an tali diri. Bali Post nguningayang.